sidong oleh ate kami Tuhan oleh Tuhan. Di jalan bangun di mulu nami, kapan tadi pakai apa kapan ini pasur satu di tiga oleh Tuhan. Atau mana Tuhan di bawah nami di menurutnya Leon, di mana Tuhan anak berhukum di dunia ini, dan turun nami tugas turun di dunia ini, yang berjalan pasu-pasu dalam masalah yang pagi dengan kosong oleh Tuhan. Mengiru kami Tuhan oleh Tuhan. Baik mana oleh Tuhan pada masalah ini, guru nami do bere nami rumah tangga kan si tiru terlalu rumah tangga si asmirowa di jalan nami terlalu bere Tuhan atau mana Tuhan di dalam dulu bere Tuhan ulang nami di dalam kami satu wani bagas juroni ini malah Tuhan ada siapa tahu nami semana lalu turun doang mengiru kami Tuhan oleh Tuhan oh malah Tuhan nama jong-jong iloni siapa namamu kasar di nepau jupon solu kodan mele Tuhan la siap koi sian pihak sinaga si bolo naksong ni ale Tuhan sude tondong bami di nakotak kami di bagasan adin sadari oleh Tuhan atau ngale Tuhan ni orang mal kami mangi Tuhan rade dui sude di Tuhan ko mana pasahap pun itu ganung kami mari sada atau ngale Tuhan perdosa na gudang dua kami ale Tuhan badia doang buho jumula le mi Tuhan kuras dosa na mina gudangi asal taluk kami ale Tuhan hasahakan niya pasu-pasu na sipah atau grup itu kami. Pola diberikan asal belum niruham Tuhan martangnya kami Tuhan Tuhanmu. Amin. Terima kasih ku ucapkan padamu atas dia yang kau berikan padaku. Sekian lamanya ku berdoa menunggu menanti janjimu Tuhan. Menjadi satu dalam kasih-Nya, menjadi satu. Kita berdua menjadi satu, melayani Tuhan selama-lamanya. Terima kasih ku ucapkan padamu atas dia yang kau berikan
demikianlah mereka bukan lagi dua, melainkan satu. Karena itu, apa yang telah dipersatukan Allah tidak boleh diceraikan manusia. Matius 19:6. Pujian pada Jehovah, ai pabrikan bahasa do Jehovah. Itiong kamu mangkuarna, ai kasumat do ibana. Martang yang mengitan. Ibagasan Kristus Yesus Tuhan Tai. Amin. Oras marita sa luma. Tata di doa
Dilas iroha di luasan sadagyo, kina mangudurkon anak dorko di berata, manjaro pasu-pasu perdon saripeo, siantongan di buyato, imana surat di sada Petrus di Bintulu ayat 1, gitu. Aku di saroha manusaluna, sapa kinalaan akan marhum roha bidongan, nama rasi roha na seret. Ulai sarunai aku di saroha manusaluna, sapa kinalaan akan marhum roha bidongan, nama rasi roha na seret. Orang ini bahasa di Yamuna abna nabi sudah kenapa di bagas Jorgon semua portis ima serangka na met molodong na mate cacing manang cabung pintor bau do nasida lau mabuani tu asarna do tujuan polomasa annol Ari paruda asa unang aturaron nasida di asar naik. Jadi bahu nasida lao melengkapi aka nadi hari kotor di nasida asa unang mati nasida molo berganti musim. Soang somalido molo taparwa berpani lidi molo sari bana dan berfungsi ibana gali-gali do molo sada lili alai molo dipadu ibana gali mui adong gunana mui tapake lao payason aka na kotor ibana angusari aka punta na padulumido arkado rikodo roka na masada di tonga-tongani moluta sigarwari tongani moluta aka STM asa mui do hitarisi saling masih berupat sapa kiralaan asa mui keluar siang aka pasorio siang aka holso na terbulus di tongah-tongani mulutas Januari anggo saha pindah dan tak buka sada pambindilan jadi ima hina harga hina rikokni na saroha na sa pikiran na sa umuran mamula aka ulau Januari di tongah-tongani mulutas Januari jadi anggo susadaro raka anggo susadaro pikirata mamula aka lota di tongah-tongani gereja di tongah-tongani kutata nanti tongah-tongani rumah tangga moldo sahat kita tuna tapasita moldo sahat kita tu akan ada tujuh di aka ulauta sidan pare ani dodo adoran sulitlai serasa ulau ikut di padu dodolo tahi asa saroha sapikiran berlumba saroha sapikiran tautu muima kabisa roha di papahinan saroha ma nandi tenaga murama satu murama sae atau dota di tongah-tongani muluta si gelpari jadi di tongah-tongani keluar kabe molo asing kata nyama asing kata inata murana mai berselisih di Pakatayon murana gelpari ani do asa tahari kontol taargahul molu na barsada di roha na barsada di pikiran di tongah-tongani muluta si gelpari jadi lasido nang sebelum nabi Tuhan muna nama muka pardoan saripeon di bagasan sadarion tatu budang do naik konsi pikiran muna naik konsi saripeon muna na rekod di tongah-tongani pardoan saripeon muna tujuan narion jadi ini rekod mate tujuan narion nama sarohama sapakila lama mahulung irohama marasi irohama di bagasan seret iroha ima nama kasori parumah tangga bunga tujuan neon hasil dari rumah tangga nalingkat rumah tangga siara somong parumah tangga bunga
Alai dan tama Kristen berbagai son sekelibu. Atong tayo kamu jolo hata di dewata taringo tuhu di Purwosari Pioni ala Kristen. Dung ditoko dewata jolmai idok ibadawa dan tinggal sasada rawai ujung. Ubai maribana sada buru-buru pangurupi di ibana baen akutna. Akut ini didokon Yesus galut na paulatko na nyolina. Ia soalan ini nama permainan na pangaku posado pangalaku do nama buat nasrani atau na bidadong dewata dan jadi sirama di jorma sonor di nama dewata terowai kamu angka bawa kamu yang mapar di hutan nabi son Kristus nama kaholongi urei jalan mangarehong dibina humokopsa unang muruk kamu domo nasida Iko marohan madoni nasida sangat baik kamu nasida somodoan panian ihamuluan nasora sudah. Dugi somodo di dewata toka guru di loya kaparutua ngawo nabe somon paoina di Tuhani. Aiba waido uli patihutana son Kristus ulu di hurei. Ikon botol formal teman mardoan alkohol do akinau ditodi parang ini buru-burui iman arka dijuruni dewata do dijuruni jorma atong sona kena parangihon atau dewata ma kamu simulukon para serohan do tata sarong do kadari pengiroha mamu masih parulia mamu do masih asia-asian saluhut kritik roha murut rimas parunggahion do panisayon do masakamu alai bijang isarut mai masih aroma mamu alai do rahu-rahu ni nasu tinggal dungi taminasa dewata ima mangarajai di bagasan rohana jala saluhut nabi naimuna mariki hata manang papahenan tontok mai mariki hite kuari Tuhan Yesus asaiwana mangarajai rohana dohot kulon muna atau menjadi diamuna hati dewata taringot tuh ni pardongan sarbioni nama lukuman main jumoro diho oleh pamori si Hendra Saputra Sinaga kalau maka jumpa di seluruh dewata na bodo saluh doh di seluruh yang kadawan na pundison na ipangdaruan do si tasima polisi kolong na di ritmon gabi doang musariben kalau maka orang ibadah siang nasarohan dohot mangulahum siya nasarugong uhut marparangian parang inaradia rakdo ibana naoro doho mengaju hakadilna tungsura murang parangina jalan nasotupa kaumahumu manang tadikon ibana paima isirah hamatan amusulur ulunang sadarohan manguruai sadhumai dogma arusi nama hukum orang di bawah inan sita-sita boris kulon niri di sihen rasa putra senagawan baikon nasaibe naulo doho maka joko di suri dewata na boto saluhut doho di suri doan na publison na di pangdoan do si hen rasa putra senagawan gabe sinodumu olo doho maka orang pada sihen nasarwa doho parpangaraho na ture pararuh di mana dohot marparangion parangin nabadia padua anak Kristekon jaga nasotupa mahinoloko manang tarikonon ibana paima disira namati anak musuhut puruna usadaroha mangroi sarumai dogma alusmu na poso ni dewata doa no buan katana tuamu marite ite gua ni dewata amat anak dokto di perbadia amat dok na pidalum ni dewata dan jadi sirang ni solma amin di pas-pasu dari hamoti Tuhan dewata mahamu di sodakon Tuhan dewata ma buhina tuamu dara asima rohana midahamu Idopakon Tuhan dewatana buhina Tuhanmu cara di pasar rumah tamena untuk di mulai. Amin.
rawani Tuhan Yesus Kristus, rawani Tuhan Dewa Mata, doa persamaan itu diperbadiaman, nama domani kang musalukna. Amin.
Pero Kailo pa matuli. Baru akan nganong se. Mo dong. tapi na anak mo. Benar-benar sebenarnya. Tidak, hula-hula si mare-mare. Rumah ini tak bisa, rumah. Ano desira? Ano be? Ano sih ini? Dulu na desira. Ano na? Tu kena omat be. Bulan-bulan ini, bulan-bulan ini kasih pula. Dan kamu masuk. Jumat 12 April 2024 Son Hatana alai bilang asli roham akan nagudangi dan lausul siap nasida di baikho jadang kita di koko nasida ai di bata para siroha jelepat dengan bahasa doa nata surat di Nehemia ayat Fidusia ayat terbesar lau manggil bang Hamis dan para lulula mau muhai ulaun ni kuala suhunani Gabi. no ai pe albal oda mama to amakta di bata nunggu dia lulu damang to mata di bata ul umma museng to anakna Yesus Kristus. Nunga dia lulu damang tu orang ni alu umma museng tu to di Purbadia. Supau nyaman dari bata lumbo bin mari bonan suta apalah di tikyon pada muma godang mulai-mulai.
Bunga di banda manggodang mula-mula asal jumlah masuk atau mata di banda banda manggodang sopai. Dohon selalu jajaran perhara dohon sudi masa dua sendiri ada biti na adong hitungan 2 tahun di nama mamuhai gulaon las miroha di nama jalo pasu-pasu pardongas sari peon anak dohon parmain nabi sebagai seorang itu hatta bahita apa sunek saya ge mamar hite tanyangmu amang padita nami keluarga ni yang aku nami keluarga lu dinadingkan takok somong kata ditanya makin asahannya mangkat ditanakin asabonan di bulu gudang tanggo binau apa masuk-masuk akong di bata jahu bahwa kita tadi yang muna takut makna duluan lupa masih lahan ulon ni ponen suhun nami di mula-mula non noai pe ni tahu ai na tio binai pen tuhatan tu panuhatan bae masih tio laus paduma tu hasahatan Dungo mima di hari naudi di bulan dari kanon ari parasiano di nama jalo pasu-pasu pardongas hari peon anak dot parmai dibagas seperti kiano lihat kita dulu di pogo dibagas namarapan marjual simogum nasa pangisino atau tuduh horlas biro hatta di nama tabba bilang-bilang nihita saluhut akan alu-aluan aki nunga di fasahat perhala doli huria alu-alu di perhala doli huria ma alu-alu tasaluhutna na manguluti na mahita di ulang taon natin. Amang parte namin. Gabi ka naman, gabi. Nagpukaw namin malas meron namin marhite musik mi. Asa siya dulu mula-mula siya dulu mula tokpa. Parsirangan niya perluan ni Hosa. Luhut na kita mertua Jesus Kristus mula gabi tolma. Ang iyong debata na mabuka di tongani ulaon sa nasyon. Gabi di bagasan dami las ni Roha. Paidamang mula-mula pasada kodak sopa.
Jadi soalnya mah tuh hama kamang borunami bere dohot ibe bere. Asa di batahan masuk-masuk.